Hai salam rimchaksotaia da·alni video-ona. Je songni bimungan Jangrapara CO Bikonggri PS Phulbari Joloniko Ka·kimchi D Sangmako rape ka·e so·ote galachim, jeni bimungan Sanda M Sangma, uni ma·gipa, pagipa aro songni manderang Sanda M Sangmako phasi on·aniko nangnikenga ine uamang demand ka·aniko. Anga Ka·kimchini ma·gipa ong·a, indakemung ia chinga bura buri ong·a, ia angni segipa, indakemung ia jani August-ni 1 tariko angni saksa kamkam bimikko Sanda M Sangma, ua kal·ake, ua angni bimik, saksa kamkam bimikko gitok rasoti so·otaha. Sanda M Sangmako chingade phasi on·ako namnik ong·ata. Bisong agananga, ia phasi on·ako namnikama, maiko namnika inena bisong sing·a, indakemna chingade phasi on·ako namnika ine aganata. Chinga 10 bajirangni somoio mande siachi re·anga, indakemna mande siachi re·anggimin somoio anga noko stabilizer off ka·na gualenga, angni saksa kamkam bimikko stabilizer off ka·na ine nokchi re·angkan a·bachengcholaha. Uno miting somoio chingaba biko sensipija re·soanga aro biko salgimikan nikjaha. Aro bia unon salgimik donga, tamungsa biko am·enio man·jaenba, isa ichi, ripengskangchiko phone-o ka·e am·enio man·jae, walo sambie biko nikaha. Ka·kimchi bilsi 12-san ong·miting, indakemna Jangrapara songon poraia. Jangrapara song UP Public School-o poraia. Class 6-san ong·miting. Are phasi on·ako namnika, ade? Da·al 9 tarik, chinga Mikimchi D Sangmani siani gimin da·alo chinga candlelight service-ko dakaha. Uni gisepon chinga dake dingtangmancha chingni justice-ni demand-ko chinga agana gita sika. Maina Ka·kimchi D Sangma minor mandeko kragija rasoti rape ka·e galanira chingna krani ong·ja. Uni gimin chingade iako justice-na demand ka·na namnika. Maina ua rape ka·gipa mande aro rape ka·e biko so·otgipa mandeko, ia mandeko phasi on·na nanga. Ong·ja ong·ode biko life imprison, jail-on bini sichipaonaba dona nanga. Iako chingade demand ka·na sika. Maina bia re·bapile, jail-oni re·bapile, bia area-o donggenchim ong·ode chingna silani donga. Maina skangba biade rape case-o ga·akanga. Rape case-o ga·akemina jail-chi sokbaemina jail-chini sokbapile biade da·o chingni nogipako jail-oni sokba daldalan biade rape ka·emina ua chingni nogipa Ka·kimchiko biade murder ka·aha. Uni gimin chingni da·o area-o chingni society-o chingade ia dakgipako namnikja. Uni gimin chingade iako jegala. Aro iakode chingade jegalangkugen. Maina chingni society-o chinga dakgipako namnikja. Uni gimin chingade iakode namnikja. Demand chingni bina phasiko nanga, ong·ja ong·ode bia life imprison jail-on dongchina, biko watpilna nangja, watpila ong·ode chingni area-ni manderangna enani donga. Aro Jangrapara songo obosta ong·a, Jangrapara songni manderangna bilongen kenani donga. Uni gimin ia dos dakgipa mandeko watpilna nangja aro watchongmotna nangja ine angade agana gita namnika. Mingsa district administration-ni gita iako rake kam ka·ode nambegen ine angade uamangkoba mol·molna gita namnikbea. Acha, ino participate ka·a? O, chinga NGOs-de, chingade all NGOs-an iako organize ka·a. Maina chinga ia area-ni manderang gimikan donga. Uni gimin area-ni mande gimikkon okameming chinga all NGOs iako organize ka·aha. Ia NGOs-nisanma ma church leader-rangba ino do? Uno church leader-rangba donga. Aro society-o chingni janggi tanggipa songsar nokni nokni manderangba gimikan re·bagipa, nokmarangba donga. Songni nokni pilak area-ni manderangba gimikan re·bagipa. Indime knaa ia mija Changda M Sangma ong·a. Bera A·chakni member ine aganenga, A·chakni member ong·a. Bebe, maina inoba chingade ong·a inede aganade man·jamo, indiba biade Achiramde Baghmaranisa jokana mo. Baghmara Mindikgre ingipanisa jokana. Indigimina biade Baghmaraonisa uno Jangnaparao jikgipa ra·a jokana. Indigimina chingade uchini details-rangko name tarie ma·sija. Biade uchini mande ong·ani gimin manderang agana oe, bia skangode A·chak party ingipao napana. A·chak party ingipao napeminan biade banoba banoba kate dongemina da·o ian dakgipa obostarangkoba kam ka·ana bide. Indike aganako knaenga. Acha skangode mai dakgipa case-o biara mija mamang jokpa ine knaenga. Mijao bia biade skanggipade mo. Number 1 bia rape case-on biade case i·angjok mo. POCSO case-o. Indigimina biade rape case i·angani ja·mano jail-chi i·angjok. Jail-chi i·angemina bia jail-oni jokba daldalsa. Jail-oni jokba daldal. Sokbariminan hajil ka·na nanga thanao. Hajil ka·ani somoion biade me·chikko chingni nogipa Ka·kimchi D Sangmako rape ka·eming gitok rasote murder ka·srangaiaha. Acha, bikora mai sastiko on·china na·song rakken demand ka·enga? Chingni demand-de ia Chandakode watna nangchongmotja. Biko phasi on·bo, ong·jaode Chandako life imprison jail-on donaibo. Biko watode chingni society-o janggi tanganio chinga bilongen kenani donga. Uni gimin bikode watgijako chinga life imprison on·ako chingade nangnika. President, indakemingna da·al chinga Ka·kimchi D Sangmani bidingo da·al candle service ong·ata. Indakemang ong·atade chinga all NGO-san ong·ata. Indakemang aro chinga ia Ka·kimchi D Sangmako bina justice-ko nanga ine chinga demand ka·enga. Aro ino re·bagipa gimikan public-rangba donga. Chinga all NGOs-rangba donga. Indakemang ia mande, je mandean ong·sigipa kamko ka·a, ka·namgijagipa kamko ka·aha. Biko life imprisonment ong·oba, phasi ong·oba, je ong·oba government side gita ba administration-ni side gita biko ong·katgija sajako ong·atna nanga ine chinga demand ka·enga chingni nangnikanide maina bia da·o gita jokba ong·ode, da·o gita songo dongna man·a ong·ode, chingni society-na, chingni songni nokni manderangna bang·a kenanirang ong·ani chinga nikna man·ani gimin biko watjaode namgen ine chinga demand ka·enga. Bini watgijako nangnika biko. Chanda M Sangmako. Mara skangba case donga, mai mai case-rango donga nang·ni nikani gita? Angade namede ma·sija indiba Jangnapara songnikon bia songtangnikon rape case skangba dongana. Da·ode biade jokba daldal sanchimna. Indakemingna da·o aro saksako da·o ia maibako Ka·kimchi D Sangmako aro da·o sottaiaha bia rape ka·emna. Na·songni gita biko mai dakgipa sastiko on·apchina na·a demand ka·na sika? Chingade life imprison biko jail on·ako nangnika. Aro mai dakgipa case ga·aka, mai dakgipa section ga·aka, uni kri phasi on·akoba chingade nangnika bikode.